nna ke rre Mototeng o na le nna ngwana ke o kgweditse 8 ke motho le gore ke itumetse thata go ba ke na le ngwana ke motho le gore o botlhokwa thata ga o ne le ene o go ha joy ke le gore o kgona go fokotsa di-stress di ka tang mo go wena dikgwetlho tse le gore o kgona go kopana le tsone ga o na le ngwana ke gore gongwe o bo sa bereke sentle o sa kgone go bona madi a ka gore o ka kgona go rekela ngwana diaparo bo dijo yana but se ke le kgothatsang ka sone ke gore ngwana ga o na le ene o seka wa re ke batla gore a ba le kgakala le nna mo le gore nka pala ko go motamela ka dilo tse dingwe gore ga o ne nae ga o le a le hatisa gago wa kgona go bona gore ngwana o tlhokana le eng ga a tlhokeng ga o na le ngwana o tshwanetse o ele tlhoko thata gore o mo tshwara ka tselentse yana jaaka ke le yana ke mmereki ga ke tswa ko tirong ke thomamisa gore pele ga ke mo tshwara pele ga ke dira sepelele ke thapa matsogo ke mo tshwara ke tse di phepa yaanong ga o ka dire yalo mo ngwaneng le go fokotsa le tsone dikgwetlho tsa gore a tshabelelwe ke malwetsinyana go fokotsa kgang ya gore a nne bokoa mo mmeleng bokoa jo re buang ka jone ke gore gone o thola a tshabelwa ke bo di-flu go tshabelwa ke malwetsinyana a bana hele yana le ene hele ka boene o tshwanetse gore o tlhokomele gore nyame ngwana ke o ja sentle gore ga o le motho wa rre o seka wa tshaba go godisa ngwana wa gago ngwana wa gago ga a gola le wene a na le wene sa ntlha o kgona go lemoga gore ke na le botsadi ke a tlhokomelesega